Gèidhinn ro mhìn gheal, tuath mo chuirm 's i shearbh-bheul, cailleach bhòidheach a' chultainn, 's gèidhinn na sneachd nam beul. 'S e uaine ghabh sinn às an tìr, 's e cheil 's ba mhòr. Ciamar a tha sibh an-diugh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh uile slàn fallain. Tha mise a' dol a dhèanamh cèilidh air fear de na seann charaidean a bh' agam anns a' Bhràigh, agus carson nach tig sibhse air chèilidh oirnne cuideachd. Agus tha sinn a' dol a thòiseachadh le Roddy Eric Ruairidh, a' gabhail òran math Gàidhlig, agus sin an tè sin air an robh mi an geall. Bye bye. 'S an gèidhinn ro mhìn gheal, tuath mo chuirm 's i shearbh-bheul, cailleach bhòidheach a' chultainn, 's gèidhinn na sneachd nam beul. 'S e uaine ghabh sinn às an tìr, 's e cheil 's ba mhòr a' phrìs, ach leig sibh dhachaigh, bidh mi truagh gun tì mi a-nall. 'S an gèidhinn ro mhìn gheal, tuath mo chuirm 's i shearbh-bheul, cailleach bhòidheach a' chultainn, 's gèidhinn na sneachd nam beul. 'S uile tè gun d' fhuair mi gaol, tè nì chead mi aig gach taobh, chan eil ann ach guthan faoin, tha gaol air an dream. Gèidhinn ro mhìn gheal, mo chuirm 's i shearbh-bheul, cailleach bhòidheach a' chultainn, 's gèidhinn na sneachd nam beul. 'S uile tè gun d' fhuair mi bhuaithe, air fear eile dhìse gruag, ciamar 's urrainn dhomh bhith suas, tha ainm dhan am ceann. Gèidhinn ro mhìn gheal, tuath mo chuirm 's i shearbh-bheul, cailleach bhòidheach a' chultainn, 's gèidhinn na sneachd nam beul. Smear is sgine, thairne is sgrìob, peann is pàipear chuireas sìos, a-rithist ris an càtain, sgrìob 's mi 's na h-innsean fada ann. Gèidhinn ro mhìn gheal, tuath mo chuirm 's i shearbh-bheul, cailleach bhòidheach a' chultainn, 's gèidhinn na sneachd nam beul. 'S fhuair mi do litir Diluain, thàinig thugam fear a' chuain, bruidhinn a' bhràigh aig mo bhuaidh, 's dòigh an gruag air a ceann. Gèidhinn ro mhìn gheal, tuath mo chuirm 's i shearbh-bheul, cailleach bhòidheach a' chultainn, 's gèidhinn na sneachd nam beul. 'S fhuair mi do litir Dimàirt, mar a dh'aithnich mi do làmh, mura leugh mi i ach pàirt, ghabh mi do dheagh shlàint an-dràsta. Gèidhinn ro mhìn gheal, tuath mo chuirm 's i shearbh-bheul, cailleach bhòidheach a' chultainn, 's gèidhinn na sneachd nam beul. 'S fhuair mi do litir an-dè, dh'aithnich mi nach dèanainn feum, cha robh fiacail bhon am sèimh nach do leugh mi a-null 's a-nall. Gèidhinn ro mhìn gheal, tuath mo chuirm 's i shearbh-bheul, cailleach bhòidheach a' chultainn, 's gèidhinn na sneachd nam beul. 'S ann am bithinn 's ann am shaor, dhèanainn bàta a-nall caol, dol a shealltainn air mo ghaol, gad ruith mu na caoil 's a-nall. 'S gèidhinn ro mhìn gheal, tuath mo chuirm 's i shearbh-bheul, cailleach bhòidheach a' chultainn, 's gèidhinn na sneachd nam beul. Tapadh leibh, a Ruairidh, agus Dia a bhith math dhuibh. Bha an t-òran sin dèante mar gun robh e dèante le sealladair, bruidhinn air an leannan aig an taigh. Agus an ath phìos a th' agam dhuibh, 's e Eòghann Siosal, agus tha esan a' dol a dh'innse seann naidheachd às a' Ghàidhealtachd, agus tha mi cinnteach gun còrd seo ribh cuideachd. Seo Eòghann Siosal. Air an sgeulachd seo, 's e Tàillear nan Clàr agus Cailleach nan Crann. Agus a' chailleach a bha seo, bhiodh i a' dol mun cuairt air feadh an taigh, is ag oidhche siud 's oidhche seo, bhiodh poca chnàimh a h-uile h-àite san rachadh i, ge bith càit an robh i a' faighinn an cnàimh. Ach dh'eug Cailleach nan Crann. 'S chaidh report mun cuairt gun deachaidh am poca chnàimh a thìodhlacadh còmhla ris a' chailleach, tha thu a' tuigsinn. Tuigsinn? Ach bha sin all right. Bha Tàillear nan Clàr, bha oidhche, bha seo ann an taigh. faisg air a' chladh far an robh Cailleach nan Cnò air a tìodhlacadh. Agus thug iad tarraing air seo gun robh report mun cuairt gun deachaidh am Poca Chnò a thìodhlacadh còmhla ri Cailleach nan Cnò. Ach an sin, an ceann speil thug iad an aire nach robh uisge a-staigh a dh'òladh iad. Agus thàinig air cuideigin a dhol dhan fhuaran a dh'iarraidh bucaid uisge. Ach far an robh am fuaran, bha e gu bhith seachad air a' chladh. Ach an uair sin, feadhainn nan cillean a-staigh, cha leigeadh an t-eagal leis falbh. Ach thuirt tàillear nan Clàr, 's ann air a bhonn 's air a ghlùinean a bhiodh am fear seo a' falbh, tàillear nan Clàr. Thuirt e, nam biodh comas mo dhà chas agamsa, thuirt esan, bheirinn làn na connaig às an fhuaran, ged a bhiodh a h-uile cailleach anns a' chladh a' cagan a' chnò. Ach tha mi beagan air thoiseach air an naidheachd, ach co-dhiù, aig an aon àm an oidhche a bha seo, rinn dithis a-mach gun rachadh iad a ghoid mut. Agus chaidh fear dhiubh, sguirich e anns a' chladh, agus bha e a' cagan a' phoca de chnòthan aige. Is chaidh fear eile a dh'iarraidh a' mhuilt, tha thu a' tuigsinn. Agus bha fear a bha anns a' chladh, bha e a' feitheamh, fhios agad, gus an tigeadh am fear a chaidh a ghoid a' mhuilt. Ach aig an àm cheudna, thuirt tàillear nan Clàr, nam biodh comas a dhà chas aige gun rachadh e dhan fhuaran, ged a bhiodh a h-uile cailleach anns a' chladh a' cagan a' chnò. Uill, bha mise ann air mo mhuin, thuirt gille mòr làidir a bha a-staigh. Uill, tog leat mi, thuirt tàillear nan Clàr. Thug am fear, an gille làidir a bha seo, thug e leis an tàillear air a mhuin. Nuair a bha iad a' dol seachad air a' chladh, stad iad, dh'fhairich iad cnò ga cagan, ga bristeadh. Am fear a bha anns a' chladh, bha e a' cagan a' chnò. Thuirt an gille làidir ri tàillear nan Clàr, "An do dh'fhairich thu siud?" "Dh'fhairich," thuirt an tàillear. "Chan eil siud cneasta mun àm seo a dh'oidhche." Bha e a' gabhail an eagail. Ach an sin an ceann tacain, thug am fear a bha anns a' chladh an aire dhan mhuc a bha seo a-muigh air an rathad. Agus dè shaoras a bh' ann ach am fear a chaidh a ghoid a' mhuilt agus gun robh mut aige air a mhuin. Dh'èigh e ris an fhear a bha aig an rathad, "A bheil e reamhar?" "Reamhar no bochd," thuirt an gille mòr làidir, 's thilg e tàillear nan Clàr air an talamh 's rinn e fhèin air ais air an taigh. An ceann treise dhuinne a thill tàillear nan Clàr. Bha e naidheachd a bh' ann, cha robh tàillear nan Clàr idir cho gaisgeil le tine 's a bha e a' falbh. Naidheachd. Tha sin math. Taing mhòr dhuibh, Eòghainn, agus Dia a bhith math dhuibh cuideachd. Bha Seumas MacAoidh na sgoilear agus na dhuine uasal, agus tha e a' dol a thoirt dhuinn beagan de sheanchas a-nis, seanfhacal agus sean-chreideamh no dhà an seo. Agus co-dhiù, seo Seumas MacAoidh. 'S e seo grunn de sheanfhacail a chuala mi thall agus a-bhos. Cha b' e sgobadh cuaire, not a coward's task. Cha bhi ceann a' troid air chainnt, the house of strife will have no head. The house of strife will have no head on. Guth trom a' cur fàs. A loud talker, though not very knowledgeable. Fear a bhios fuar ri biadh, bidh e fuar ri ghrian. The one who tarries not at the table is swift at his work or task. Cha d' fhuair druim nach d' fhuair ealach. All are born with a burden to carry. Thig an cat air òl a' bhainne. The person gradually acquires a habit. Tha diofar eadar ciall agus cuthach. There's a difference between reason and madness. Leum na circe gu smugaid. To jump at something, though not very rewarding. Bha an teine air a chraiceann. The person being in a very great rush. Sop air sgàth sgoinne. in misrepresentation meaning a bit instead of a lot. Dà agus dà a thionndadh, a rarest job, as in frying or cooking. 'S iasgaidh an gille leisg ann an taigh a' choimhearsnaich. The lazy boy is willing at the neighbour's house. Ruigidh dàil doras. What is delayed or neglected will eventually show up like unpaid bills. Ruigidh each mall muileann. A slow horse will arrive at the mill or his destination. 'S ann dha fhèin a ghabhas an cat an grànan. The cat purrs to satisfy himself, as a person promoting his own wishes. 'S fheàrr an t-olc beò na an t-olc ainneamhach. The evil you know is better than the evil you don't. 'S fheàrr duine na daoine means that one good person surpasses a group of inefficient men. Tha aig a' bheil ìm, 's e a gheibh ìm. A well-to-do person is more apt to acquire more possessions than the poor. Mairidh gaol 's cha tig grèin às. Love lives on and hatred persists. 'S iad seo girseachan a bhiodh daoine a' creidsinn aon uair den t-saoghal, agus tha iad faisg aig an uair an-diugh. Na innis taois do neach sam bith, tha e nas fheàrr bliadhna no dhà de dhiofar a dhèanamh. Do not tell your age, but state a year or two in the difference. Tha fuath de nighean ann a tha fortanach a bhith ga dheamhan leis na pearsa, mar tha spòg mhaidhich agus pìos de ghual. Rud eile a bhiodh aca, 's e faclan bhon Bhìoball air am fuaigheal suas an pocan, agus sin air a chrochadh mu do mhuineal. There are many items that are lucky to carry on your person, like a rabbit's paw or a piece of coal. Another thing that was used was verses from the Bible sewn in a pouch and suspended from your neck. Ma thig seillean a-staigh, tha e ciamh cho coigreach a bhith tinn. Na caith idir e, ach fuirich a' fàgail a thoil fhèin, tha iad an aghaidh seillean a bhearradh. If a bee enters the house, it means that a stranger is arriving. Do not catch the bee, but allow it to leave of its own accord. It is considered unlucky to kill a bee. Cuir Bìoball fosgailte ann an creathail maille ri leanabh, gus olc a chumail bhuaithe. Place an open Bible in the cradle with the child to keep evil away. Na tachair ri duine anns an staidhre. Do not meet a person in the stairway. Ma thig cat dubh a dh'ionnsaigh an taighe, na saoil dè thig air a chomhair. If a black cat comes to your house, do not chase it away. Feuch nach tu a' chiad duine a thig tarsainn air drochaid ùr. Do not be the first to cross a new bridge. Na las coinneal ro theine ach le lasadan, no bàsaichidh tu ann am bochdainn. Na leig le coinneal losgadh a-mach ach sèid fhèin a-mach i. Agus na fàg coinneal losgadh ann an rùm gun duine na làthair. Ma dh'fhàgas, thig bàs an taigh gu goirid. Do not light a candle from any fire except from a match, or you will die in poverty. Do not let a candle burn out, but blow it out yourself. Do not leave a candle burning in a room with no one present. If you do, death may come to the house soon. Na toir seachad Feuch ged aoibheadh gu chuir a chòmhdach cuirp. Mar a dhrodas an t-aodach, crèanaidh do shòlas. Do not give any of your clothing to dress a corpse, or as the clothes will rot, your happiness will also rot away. Nuair a chì thu solas ùr, feuch gum bi buinn airgid nad phòca, agus tionndaidh iad gun toirt às do phòca. Nuair a chuireas tu aodach ùr uimhid a' chiad uair, cuir bonn airgid nad phòca agus bidh airgead agad daonnan. When you first see the new moon, see that you have some coins in your pocket and turn them around without taking them out of your pocket. When you put on a new garment, put a silver coin in your pocket and you will always have money. Mòran taing dhuibhse, a Sheumais, agus Dia bhith math dhuibhse. Bha seanchaidh eile againn anns a' bhràigh a bha glè mhath, agus sin Pàdraig Dhòmhnaill Sìne, agus thàinig sinnsear Phàdraig à dùthaich Chlann Raghnaill, agus bha naidheachdan aige a rèir sin, agus air aon dhiubh sin, bha naidheachd air Dòmhnall Dubh na Cuag, nuair a bha e an uchd a bhàis, agus gun do dh'iarr e air Raghnall mac Garain Òig, gaisgeach Mhòrair, tighinn gu Heasraigin air an oidhche sin. Agus Pàdraig a' dol a dh'innse sin dhuibh an-dràsta. Bha duine a bha seo, 61, duine car olc a bh' ann, bha e na luigheachadh gun an leisg dha fhèin leis an donas, leis an t-Sàtan. Agus bha e aige an uair sin, chan fhaigheadh duine a bheachd ga aire ach Raghnall mac Garain Òig, an Garan mac Gille Chaluim Làsarach. Ach is Pròstanach a bh' ann an Garan mac Gille Làsarach. Bha e a' dèanamh a-mach gum biodh an donas fada miosail dè bha e an oidhche agus thuirt e ri Raghnall mac Garain Òig, Caitligeach a bh' ann, "Èirich thusa an-dràsta, dè bha e an oidhche." Ach tha sibh ag ràdh gun robh taobh gu leòr, ach taobh gun robh e aig an Garan mac Gille Chaluim Làsarach. Chaidh an corp, bha na h-eiseilin, seo, is an doras, turas air Raghnall mac Garain Òig agus chùm e. Chùm e. Is an thachair sin aig deireadh na h-oidhche? Uill, nuair a dh'èirich an coileach, tha seans gun do chlìoraich am fear mòr fhèin an donas. Nuair a dh'èirich an coileach, tha seans gun do dh'fhaighnis gun robh iad a' cliaradh. Tapadh leibh, a Phàdraig, agus Dia bhith math dhuibh. Agus a-nis tha sinn a' dol a chur crìoch air le deagh òran air a dheagh sheinn le Seonaidh Sheumais Bhig, Johnny Williams, à Crìochan Bhràigh na h-Aibhne. Maighstir Ailean ann an Siùdaig a rinn an t-òran seo. Father Allan MacLean made this song. Thoirt i mo leannan san tè ud, grèim a' saoradh caol na màlan, nì cho math 's gun tig an gunn san às an às sóir thoirt i mo leannan san tè ud. 'S air mo thoirt sa fhuair sàl gun nì bhàn a sàil a sealladh, is dè gu bheil mi slàn gun do mi fàinne sgùn di. Cha d' fhuair mi roimhe riamh gun chàirdean mi mìorbhaileach caraid, gus gum b' fheudar a bhith triuthach gum buail an iarraidh smuain. Dhèanainn treabhadh cùl na spuair, 's dhèanainn bualadh rè bhar gailean, stiùireadh long air bhàrr a' chuain, 's rithinn suas na siùbhlan. Dìreach an-diugh fo leann mi fhìn is Mac Clèird a' Chladaich, chuala tè gun toirt sinn gealladh 's gun dar balach ùine. Gus nach eil mi fhìn ach mall air an dannsa am measg nan cailleach, gur math dh'èirinn anns a' chrann cho math ri dannsa air ionnsaigh. Gus a thuireadh bobach gaoil chan eil ann ach sgaoth na gealaich, còmhla ri mòr bhiadh gaoil, uisge fliuch ga smùideadh. Saoil am bi na ruigean laghach gum bi an cainneamh sliabh an cadal, nuair a dhùisginn anns a' mhadainn buailidh aithghearr ùr mi. Bha mi an-diugh 7 bliadhna, 's bha mi triuth a' faighinn na mara, tha mo thoirt air a dhol sìos gu sìorraidh nach tig smùid às. Tha mi mo spealrach air chall, a-nis fo cheangal 's fo gheal. Alba air dòigh nam cheann, tha lèir dhomh peann an cunntas. Uill, bha sin math, agus tha mi an dòchas gun do chòrd an cèilidh ribh, agus taing mhòr cuideachd do Choinneach Nilsen, agus a rinn an t-agallamh le Eòghann Siosal, agus Dia a bhith math dha, agus a-rithist tapadh leibh, agus tha mi an dòchas gun tig sibh air chèilidh oirnn a-rithist, agus slàn gum bi sibh. Beannachd leibh.